pertama akan diberikan kepada Bortiboten 01. Ih, bro. Penendang pertama dari Bortiboten 01 akan diambil oleh pemain dengan nomor punggung 18, Yoel. Kurang masuk, skor tetap 0-0. Penendang pertama dari Tu'lesi akan diambil oleh pemain dengan nomor punggung 13, Giri. Om kencing sih. Masuk. Skor berubah menjadi 1-0. Penendang kedua dari Bortiboten 01 akan diambil oleh pemain dengan nomor punggung 17, Aldi. Diam. Beta tinggal bayar sa, beta pung kasi par Agus satu. Tidak masuk. Skor tetap 1-0. Penendang kedua dari Tu'lesi akan diambil oleh pemain dengan nomor punggung 16, Ano. Dan apabila Ano dapat memasukkan bola ke dalam gawang, maka Tu'lesi berhak melaju ke putaran selanjutnya. Om, tenang, Om. Masuk. Selamat.